Kalimantan Selatan kembali menjadi sasaran untuk pelaksanaan acara nasional. Terbukti rombongan Sekretaris Umum LPTQ Pusat melakukan survei lokasi di Banjarmasin, yaitu Taman Budaya Kalimantan Selatan wan Gedung Bundar Sultan Suriansah di Jalan Hasan Basri Kayu Tangi, Banjarmasin Utara, wan Siring 0 kilometer di Jalan Sudirman, Banjarmasin Tengah. Kalimantan Selatan kembali menjadi incaran untuk pelaksanaan acara nasional. Terbukti rombongan Sekretaris Umum LPTQ Pusat dengan ditemani Kanwil Kemenag Provinsi Kalimantan Selatan wan PLT Kadis Pariwisata Kalimantan Selatan melakukan survei lokasi di Banjarmasin, yaitu Taman Budaya Kalimantan Selatan wan Gedung Bundar Sultan Suriansah di Jalan Hasan Basri, Kayu Tangi, Banjarmasin Utara, wan Siring 0 kilometer di Jalan Sudirman, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 10 Februari 2020. Sekretaris Umum LPTQ Pusat, Juraidi, wayah takuni Prima TV memadahkan, sudah melakukan survei ke beberapa tempat nang nantinya akan diajukan sebagai tempat pelaksanaan musabaqah tilawatil Quran tingkat nasional tahun 2022 nanti. Direktur Penerangan Agama Islam Kemenag RI ini pun menegaskan, survei lokasi ini sebagai bahan pengajuan dan pertimbangan kepada Kementerian Agama. Juraidi menyatakan, bila lokasi nang sudah disurvei itu sangat bagus wan tepat untuk dijadikan tempat pelaksanaan MTQ tingkat nasional 2020, karena selain ruangan wan halamannya luas hingga bisa menampung peserta nang datang dari seluruh Indonesia. Survei untuk tempat pelaksanaan MTQ nasional tahun 2002 di Kalsel. Mudah-mudahan disetujui oleh Pak Menteri, ya. Jadi insya Allah nanti ditetapkan Kalsel menjadi tuan rumah pelaksanaan MTQ nasional ke-29 tahun 2022. Rencananya Taman Budaya untuk dipakai gitu kan? Salah satu venue. Venue. Ya. Karena kan cabangnya banyak ya kalau MTQ nasional ya. Di Kalsel siapa yang rencana juga akan jadi kandidat tuan rumah? Oh, ada beberapa ya, cuma kita belum sebutkan ya. Tapi yang jelas memang ada saingannya ya. Mudah-mudahan hasil survei ini mendukung untuk Kalsel ya. Amin, amin. Pak, selain Taman Budaya di mana lagi, Pak, venue-nya nanti, Pak? Venue tadi kita ada meninjau apa yang Siring ya, 0 kilometer ya. Itu kemungkinan itu untuk apa namanya, acara pembukaan dan penutupan ya. Ya, mimbar utamanya di sana. Oke. Ya, mudah-mudahan hasil survei ini bisa mendukung untuk kita ajukan, kita jadikan pertimbangan ya. Kalau dilihat memang Kalsel memang ada kemungkinan nggak, Pak? Potensinya besar ini. Nah, alhamdulillah. Potensinya besar ini. Dari segi kan kita akan mengundang seluruh Indonesia ya, untuk fasilitas kan ini udah menunjang kan, apalagi bandaranya baru kan. Ya doain aja lah bisa gitu. Amin, amin. Sementara itu, PLT Kepala Dinas Pariwisata Kalimantan Selatan Mujiat menyambut baik adanya keinginan Kemenag Pusat nang mewacanakan Kalimantan Selatan menjadi arena MTQ nasional tahun 2022 mendatang. Jika nantinya Kalimantan Selatan terpilih, maka pihaknya, ujar Mujiat, akan meminta pengelola lokasi nang dijadikan tempat pelaksanaan untuk melakukan pembenahan wan kebersihan lingkungannya. Kalau kita, Taman Budaya ini kan merupakan komplek ya, komplek untuk kumpulnya masyarakat, baik itu budayawan, seniman, termasuk tokoh-tokoh agama yang ada di sekitar sini. Jadi Taman Budaya ini memungkinkan untuk menerima ajang event internasional maupun nasional. Jadi intinya Taman Budaya itu mulai sekarang harus berbenah-benah diri, termasuk kebersihannya, termasuk tempat-tempatnya segera, agar apa, orang datang itu nyaman dan terkesannya Taman Budaya itu bisa menjaga kebersihan lingkungan. Termasuk tempat-tempat ini besok kita bersihkan lah supaya orang datang kesannya nggak kumuh kan gitu. Harapan kita begitu. Oke. Berarti nanti ada pembenahan, Pak, untuk menghadapi ini, Pak? Ya, kalau memang nanti disetujui sebagai tempat ajang event nasional, pasti kita dari sekarang kita programkan ABT. Jadi supaya ini tertata lingkungan indah dan rapi kan gitu. Kita dorong lah Taman Budaya supaya tetap bisa mengembangkan, di samping mengolah seni juga religiusnya dibangun gitu.